Kuerpo Polisial ta pasando situashonnan hopi vervelend, hopi penoso. Mi ta bisa bo ta p'esei nos komunidat, pasobra e miembronan ku wòrdu inkorporá den Kuerpo Polisial ta bin for di nos komunidat. Entonces si nos no dediká tempu na e hende, ku manera nos ta bisa ta pueblo su pueblo, si bo no dediká tempu na dje pa su enseñansa, pa su aspekto sosial, pa su desaroyo, tur esakinan ta nan ta bin kaba den Kuerpo Polisial, ora nan kaba nan tin sierto por ta defektonan, defisiensianan ku nan lo ta tin ku no a kaba di desaroy'é pa nan por ku peer pressure i tur esakinan ta esei ta bini un dak tin ora ku por ta haña bo ku e problemanan aki. E laf ta awor aki ta kada personel ta involukrá, ban spera ku e investigashon na momento ku esaki wòrdu hasí ku lo sali ku lo no ta asina, mi ta spera ku no, pasobra si sali asina ya lamentablemente por ta haña hendenan ku tin Mas tantu tin sea ku mi ami tin 31, nan tin mas tantu ku mi 33, 34 ta bai riba, anto e bo ta bira ku nan ta bin pèrdè nan trabou, lamentablemente. Mi ta spera ku e lokualnan ku a ta bini dilanti, ku tin basta, ku voice ta bai rònt, ku tur eseinan, ban spera ku ta kosnan ku no ta asina, anto pa pa bienestar di kuerpo polisial. Pasobra den momento aki, ma nos a kaba e papia tambe, kuerpo polisial e maneho, E pa e kos kon mas chikitu ku e ta, e tin ku handle. Si bo no handle, e ta bira un kanser. Anto esei mi ta kere pa atraves di añanan esaki laga hopi di deseá ku nos no ta tackle problemanan ora nan bin mesora, nos ta laga e bai, laga e bai, laga e bai, anto ora e bira dimas ta bira hopi lat pa nos por stòp esaki. Entonces esei ta pasando den kòrs. Ami ku ta bin djei foral pa e aspektonan di e akusashonnan ultimamente aki e ta hasi hopi doló pasobra bo ta bisa ya. Kon nos tin ku sigui manehá nos pais esnan ke si den e kuerpo polisial ku tur resistensia pa dje tin e tipo di senarionan ki ta pasa anto yoga ta pensa duna un pensamentu pafó eronio ku ta bisa kla praktikamente no si einan por mi tambe por anto esei nos tin trata di evitá semper kuerpo a trata di bringa pa pa no tacha su imagen pero ultimamente aki e ta perdiendo e lucha anto e lucha ei ta e hefenan na kabes ei ta nan ta responsabel pa e lucha ei a wòrdu kumplí a pie de la letra.